Yesu si tiketi ya mbinguni. Yesu ni uzima wangu. Kristo uzima wangu. Atakapotokea nami nitatoke naye. Yesu ni mkate wa uzima, chakula cha kila siku. Sio kwa mkate tu tunaishi, lakini kwa kila neno la Mungu. Neno likawa mwili, likaishi kati yetu. Jina lake ni neno la Mungu, Yesu Kristo, mkate wa uzima. Kristo si maarifa tu, Kristo ni kila kitu. Siri ya Mungu iko ndani yake, hekima yote, uzima wote.